Hi, is mise Anna Mhàrtainn, lìonadh-crodh ann an Cille Mhoire, ann an Tròndairnis, an Eilean Sgitheanach. Agus tha mi airson òran luaidh a thoirt dhuibh mar òran airson Fèis Thròndairnis am bliadhna-sa. So leis a sin, chaidh mi fhìn air sgrìob an-diugh gu Lachasaigh. A chionn 's tha seanfhacal againn an taobh seo agus 's e seo a th' ann. Chan aithneoidh dhut obair cruaidh mun tèid thu luaidh a Lachasaigh. Agus mar a bhios fios aig a h-uile duine, tha obair an luaidh gu math trom, ach cuideachd, a chionn 's gur e sgrìob fada a th' ann a' dol a-staigh gu Lachasaigh, tha sin car trom air daoine cuideachd. Agus 's e ainm an òrain a th' agam dhuibh An Tog Uasal, agus tha mi air cluinntinn gun robh e gu math cumanta ann an Tròndairnis. Tha mi an dòchas gum bi e a' còrdadh riut. So, 's e seo An Tog Uasal. Agus tha an t-sèist gu math goirid agus gu math sìmplidh. 'S e hì rì rà, hì hò rò, hò thug ò rò a th' ann. Agus tha mi a' smaoineachadh gum bi e na b' fhasa dìreach ga sheinn a h-uile trip. Hì rì rà, hì hò rò, hò thug ò rò. Chunnaic mise an tog uasal, seachad suas an seo an-dè. Hì rì rà, hì hò rò, hò thug ò rò. Le ghunna air a ghualainn, an dèidh bhith ruagadh an-dè. Hì rì rà, hì hò rò, hò thug ò rò. Is truagh, hì rì, nach mi an gunna air an cuireadh tu an gleuas. Hì rì rà, hì hò rò, hò thug ò rò. Nuair a thigeadh an rasain, bhithinn pàiste fod sgèith. Hì rì rà, hì hò rò, hò thug ò rò. 'S gu bheil sach trom air mo chridhe, nach tog fial non tèid. Hì rì rà, hì hò rò, hò thug ò rò. Cha tog fial no clàrsach, no ceòl àrd tha fon an grèin. Hì rì rà, hì hò rò, hò thug ò rò. Ged bu mhilis do phòg dhomh, òigir ghrinn a chùl rè. Hì rì rà, hì hò rò, hò thug ò rò. Bha an geal air tè phòsadh 's leòn is mheall thu mi fhèin. Hì rì rà, hì hò rò, hò thug ò rò. 'S tha m' ulad, tha m' ulad, lìon am ulad mi fhèin. Hì rì rà, hì hò rò, hò thug ò rò. So, tha sinn a' cluinntinn às an òran gu bheil i gu math muladach, an tè a sgrìobh e agus bha ga sheinn aig an luadh. Bha ise an dùil gun robh am fear seo a' tilleadh agus chanainn-sa gun robh gaol mòr aice air an fhear seo. Ach nuair a thilleas esan dhan a' choimhearsnachd far an robh iad, bha e airson innse gun robh e a' dol a dh'fhalbh còmhla ri cuideigin eile. Nach eil sin duilich? So seo ma-thà an t-òran An Tog Uasal uile gu lèir. Seinn còmhla rium agus cuimhnich nuair a tha thu ga sheinn, ged a tha na faclan ann an dòigh gu math muladach, 's e òran airson a bhith a' dèanamh an luadh a th' ann, so tha ruitheam math a' ruith tron an òran. Hì rì rà, hì hò rò, hò thug ò rò. Chunnaic mise an tog uasal seachad suas an seo an-dè. Hì rì rà, hì hò rò, hò thug ò rò. Le gunna air a ghualainn, an dèidh bhith ruagadh an-dè. Hì rì rà, hì hò rò, hò thug ò rò. 'S truagh, hì rì, nach mi an gunna air an cuireadh tu an gleuas. Hì rì rà, hì hò rò, hò thug ò rò. Nuair a thigeadh an rasain bhithinn pàiste fod sgèith. Hì rì rà, hì hò rò, hò thug ò rò. 'S gu bheil eachdraidh air mo chridhe nach tog fial nan teud, hì-ri-ra, hì-hò-ro, hò-gò-rò. Cha tog fidheall no clàrsach no ceòl àrd a' faighinn air aon, hì-ri-ra, hì-hò-ro, hò-gò-rò. Ged bu mhìlis do phòca òig air grèin a h-uile rè, hì-ri-ra, hì-hò-ro, hò-gò-rò. Tha an geall air tè phòsadh 's leòn is gheall mi fhèin, hì-ri-ra, hì-hò-ro, hò-gò-rò. 'S tha m' ulad, tha m' ulad, lean m' ulad mi fhèin, hì-ri-ra, hì-hò-ro, hò-gò-rò. Hì-ri-ra, hì-hò-ro, hò-gò-rò. Hì-ri-ra, hì-hò-ro, hò-gò-rò. Shin thu An t-Òg Uasal. Tha mi an dòchas gun do chòrd e ribh.